Bagi para pengusaha tempe yang sudah kapasitas besar, bisa beratus-ratus kilo kedelai dalam sekali produksi. Wajib tahu cara ajaib ini, agar tidak perlu lagi lembur sampai berlarut-larut malam, namun tetap bisa memenuhi kebutuhan pasar. Di dalam dunia pertempean Indonesia, siapa yang bisa mempertahankan konsistensi produksi, yang akan menguasai pangsa pasar tempe di daerahnya? Jadi, Anda tertarik bikin tempe saset kayak gini? Ayo hubungi kami.